Okay, intayin apo iti biyang ti PNP. Kaligiti agunda ay panakalagip apo iti SAP 44. Digiti Special Action Forces nga natay iti panakigubat da apo. Detalye manipod apo ijay INPPO kadati report ni Idol Joan Agustin. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Joan, go ahead. Isayangkat sa Ilocos Norte Police Provincial Office itatang aldaw at Day of National Remembrance itinagbalin ang sakripisyo ti SAP 44 when ay Day of National Remembrance for the heroic sacrifice of SAP 44. Nakahafmas itintero a probinsya kasa panangiparik na itinapasama kadagiti miyembros ti SAP iti mamasapano sa Zay Maguindanao. Manamnamang ada iti maangay wreath laying ceremony, candle lighting, and programa iti mismo a Police Provincial Office. Naimbitaran net dagiti bisbisita manipod iti Police Regional Office kada Police Brigadier na Police General Jovencio S. Badua, the Deputy Director for Administration iti Police Regional Office, maysan to iti mangidaulo iti programa. Malaksi ti tagat presenten to met dagiti officers iti provincial headquarters and dagiti daduman to pay bisita. Hinawen-tawen ang may celebrar at Day of National Remembrance for the SAP 44 ikada maikado 15 aldaw iti bulan ti Enero manipod iti deklarasyon ni dati a Presidente Rodrigo Duterte iti tawen na 2017. Ay palagi papimusay dagiti 44 ang miyembros ti Special Action Force kalpasan na ti panangambush dagiti rebelde iti operasyon da sa Zema Masapano Maguindanao ket may sa kadakwada iti taga-probinsya ti Ilocos Norte. Idol Joan, sino ti adigiti pamilya nang nangron na kini Apo Nacionales adada? Mabalin nga ang imbitado danto ay Bernard at Santo Antonio Pagarigan adada ng ibadat imbitasyon na ipatulod at kanyanda. Okay. When at ano na ganan? Kadati pamilya Nacionales iso dati ni Omar Nacionales taga Marcos ba yan? Taga Marcos iso na Idol Bernard. Okay. So babain ka dati kat ano na ganan? Malagip tayo meten iti heroism da dito'y pagilian a Pilipinas the SAP 44 Idol Joan. And that they are never be forgotten kadato'y nai-ted damot iti pagilian a Pilipinas Idol Joan. When tinagbalin nga sakripisyo da less muna nga impaay ti serbisyo da iti pagilian ti sakadati panangisagit at bagbagida. We remember and SAP 44 you are never forgotten in our hearts. Thank you for your services. Okay? Any more Idol Joan? Nagya pa lang ti Damag iti Ilocos Norte Police Provincial Office kadwa iti 99.5 Basing Lawag Idol Joan Agustin tatak RMN. IFM News. Maraming salamat ni Idol Joan manipod apo iti PNP. Police Report.